Электрон ӗҫ кӗнекисем тӗлӗшпе предприятисемпе организацисен нарӑс уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшчен пирвайхи отчет памалла. Аса илтеретӗп, кӑҫалтан ӗҫпе тивӗҫтерекенсен пенси фондне кӑтартусене ҫӗнӗлле ҫирӗплетнӗ формӑпа ярса тӑмалла. Ҫакна тӗпе хурса электронлӑ ӗҫ кӗнекисем йӗркеленеҫҫӗ. Ҫӗнӗлле отчета Чӑваш Енре Пенси фондне чи малтан бюджет учрежденийӗсем, хула тата район администрацийӗсем ҫитернӗ. Ведомствӑра палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйсен хӑвӑртлӑхӗпе тата яваплӑхӗпе вӗсем ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӗҫе илнӗ е ӗҫрен кӑларнӑ, урӑх должноҫе е уйрӑма куҫарнӑ, тӗрлӗ специалиста пырса тивекен улшӑнусене пӗлтерсех тӑмалла. Ҫавӑн пекех документра ӗҫ кӗнекине хут е электронлӑ формине тытса пынине палӑртаҫҫӗ. Пенси фондӗнче лару-тӑрӑва кулленех сӑнаса тӑраҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн республикӑра 1100 организаци ытла ҫакнашкал ӗҫри улшӑнусем пулни ҫинчен отчетсем тӑратнӑ. Каласа хӑварас килет, унта палӑрчӗ, 573 ҫын электронлӑ майпа ӗҫ кӗнекине йӗркелессине евитлесе заявлени ҫырнӑ. Страхлакансене пулӑшма Раҫҫей Пенси фончӗн сайтӗнче документа тӗрӗс йӗркелеме май паракан программа пур. Электронлӑ отчетсене ҫыхӑну операторӗсем урлӑ яма пулать. Ҫакна валли Пенси фончӗн документ ҫаврӑнӑшӗн тытӑмне кӗмелле. Тата организацисем страхователь кабинетне те уҫма пултараҫҫӗ. Страхователь кабинетне уҫасси ЕСИ системинче ҫирӗплетнине пӑхса йӗркелеҫҫӗ. Ҫак СЗВ ТД отчета электронлӑ майпа ҫирӗплетсе алӑ пусмалли йӗрке ҫине кӗнисем яма пултараҫҫӗ. Отчет парассипе чи малтисен йышӗнче пике ҫӗвӗ фабрики те. Предприятире тепӗр ҫӗнӗлӗхе те электронлӑ ӗҫ кӗнекисем ҫине куҫассине вӑраха ямасӑр пурнӑҫлас тенӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен ӗҫпе тивӗҫтерекенсен коллектива мӗнле документ пулассине суйлама сӗнмелле. Пикере ку ӗҫе те пуҫӑннӑ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен вара пурин те малашне электронлӑ е йӑлана кӗнӗ ӗҫ кӗнекипе усӑ курассине палӑртса заявлени ҫырмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.